Wahai, lihat teman-teman. Di sana sudah ada mainan teman-teman. Widih, ternyata ini Biko eskavator teman-teman. Keren sekali teman-teman. Yummy. Wadidaw. Kita letakkan di dalam keranjang dulu ya teman-teman. Mantul. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sana ada tumpukan mainan. Ayo teman-teman, kita lihat teman-teman. Widih, banyak sekali teman-teman. Coba kita lihat teman-teman. Wadidaw, ternyata ini mainan berlumpur teman-teman. Teman-teman, saatnya kita bersih-bersih nih teman-teman. Yummy. Ayo teman-teman, semua mainannya kita masukkan ke dalam keranjang ya teman-teman. Oke teman-teman. Oke. Widih, mantap sekali teman-teman. Amazing. Widih, yang ini kita keluarkan dulu ya teman-teman. Oke. Yang berlumpur kita masukkan dalam keranjang ya. Widih, ini ternyata teman-teman mainannya sangat berlumpur. Mantap sekali teman-teman. Amazing. Berlumpur sekali teman-teman. Widih, mantul teman-teman. Oh Kita wow. masukkan semuanya ke dalam keranjang ya. Oke teman-teman. Oke. Widih, besar sekali teman-teman. Wadidaw, ini palu ini teman-teman. Yummy. Mantap. Kita lanjut ya teman-teman. Kita lanjut. Setelah ini nanti kita mencari air lagi ya teman-teman, untuk membersihkan semua mainan berlumpur. Ini yang terakhir teman-teman. Oke teman-teman, semua mainan berlumpurnya sudah masuk dalam keranjang ya. Saatnya kita mencari air bersih teman-teman. Lihat teman-teman, widih, sudah ada air bersih teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut membersihkan mainannya ya. Oke, ini mainan pertama ya teman-teman. Widih, sudah bersih teman-teman. Lihat teman-teman, ini helm teman-teman, helm konstruksi. Helm keselamatan warna merah dipakai oleh safety officer yang bertanggung jawab untuk memeriksa sistem keselamatan yang berfungsi sesuai standar. Helm pekerja lapangan. Oke teman-teman, kita letakkan di sini ya teman-teman. Lanjut teman-teman. Yang ini ya teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, sudah bersih teman-teman. Ternyata ini pesawat terbang teman-teman. Mantul teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut ya teman-teman. Yang ini ya. Widih, widih, lihat teman-teman. Ternyata ini mobil damkar teman-teman. Mobil pemadam kebakaran. Oke teman-teman, letakkan di sini ya. Lanjut teman-teman. Widih, besar sekali teman-teman. Ini kendaraan apa ya teman-teman? Widih, lepas teman-teman. Lihat teman-teman, ternyata ini truk molen teman-teman. Mantap sekali teman-teman, sudah bersih. Letakkan di sini ya teman-teman. Apa sini? Pengaduk semennya teman-teman. Lanjut teman-teman, yang ini ya.
Sepertinya ini mainan tembak-tembakan teman-teman. Wadidaw, coba lihat teman-teman. Ternyata benar teman-teman. Ini mainan tembak-tembakan. Mantul teman-teman, mantap sekali. Kita lanjut ya teman-teman. Widih, yang ini teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Widih, widih. Ternyata ini palunya si Thor teman-teman. Mantap sekali teman-teman. Oke teman-teman, sudah bersih. Kita letakkan di sini ya. Yang ini ya teman-teman. Besar sekali teman-teman. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ternyata ini mobil balap McQueen teman-teman. Warna merah, mantap sekali teman-teman. Lanjut teman-teman. Yang ini ya teman-teman, besar sekali ini. Widih, widih. Ternyata ini mobil tangki teman-teman. Sudah bersih teman-teman, mantul. Lanjut teman-teman. Widih, sepertinya ini mainan tembak-tembakan lagi teman-teman. Lanjut. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ternyata benar teman-teman, ini mainan tembak-tembakan. Mantul teman-teman. Jadi sudah terkumpul banyak teman-teman. Kita lanjut ya teman-teman. Jadi ini mainan apa ya teman-teman? Wadidaw, ternyata ini truk es krim teman-teman. Sudah bersih, keren sekali. Letakkan di sini ya teman-teman, sudah penuh di atas. Kita lanjut teman-teman. Wahai, lihat teman-teman. Ternyata ini si Lani teman-teman. Oh, pos pemadam kebakaran free ada di sekitar sini. Kawannya Tayo teman-teman. Warna kuning, mantul. Lanjut teman-teman. Yang ini ya teman-teman. Aduh, lepas teman-teman. Jadi ternyata ini mobil konstruksi teman-teman. Mobil Salender teman-teman. Mantul teman-teman. Mobil penggiling aspal teman-teman. Lepas ini teman-teman. Kita lanjut teman-teman. Yang ini ya teman-teman. Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ternyata ini truk oleng teman-teman.
teman-teman. Semua mainan yang berlumpur tadi sudah kita bersihkan ya teman-teman. Sudah bersih semua teman-teman. Oke teman-teman, jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Terima kasih ya teman-teman telah menonton. Oke teman-teman, sampai jumpa di video selanjutnya.